Salut, se Jivesh de Kozeman. E Kunal de Soloupsi Moris. Donk, nou'nn ariv epizod 5 dan nou seri podcast, Anou koz lasante mantal, e zordi nou pou al get enn zafer ki nou abitie koz souvan, me ki kapav koz sertin konfizion. Nou pou al get lestres. Avan sa, mo rapel zot ki si zot ena bann kestion, zot kapav anvway nou lor nou paz Facebook Kozeman ou Soloupsi Moris, oubien zot kapav osi ranpli, pardon, nou Google Form. Alor, Kunal, ki ete sa stres? Toudabor, li inportan nou konpran ki ena de kalite stres. Ena enn tip stres ki nou experyanse dan bann sitiasion ki nouvo, swa kot ena ki danze. Apre, ena seki nou apel stres kronik. Kot la, nou res dan enn leta stresan pandan pli lontan, e apre, nou kapav koumans gagn bann problem. Pou nou vreman konpran stres, li inportan nou konpran so lorizinn. Imin inn evolie dan enn lespas kot ti ena boukou danze. E donk, nou ti bizin kapav reazir vit fas a bann danze ki ti kapav kout nou nou lavi. Imazinn lontan, Jivesh, dan bann lafore, enn lespas kot nou pa kone ki pe deroule, nou kapav, swa nou trouv enn tig ki vinn devan nou, swa enn lot tip danimo ki atak nou. Nou sistem ti ena trwa opsion. Swa atake, swa sove, swa nou friz an plas. Sa dernie bout la, souvan nou pa mansionn li, me se enn reaksion ki nou ena dan nou. Alor, ki'nn arive ofil dezan, nou sistem inn evolie pou kre enn reaksion par rapor a, nou kapav dir li enn mod, kouma nou enn mod alert. Samem ki nou apel acute stress. Nou gagn enn boufe de kortizol ek adrenalinn ki bann ormonn ki anvai nou lekor, ki prepar nou lekor pou bann aksion ki nou bizin fer, bann aksion fizik, biensir, pou nou bizin, ki nou kapav fer fas a bann danze la. Donk, an kelke sort, si to le, lestres, sete enn zanr de defense mechanism? Exakteman, sete enn reaksion ki ti pe met an plas pou nou prepar nou. Me zordi, kan nou koz stres, se pa vreman lamem soz. Donk, mwa, seki mo ti pou demande, se eski kan nou koz stres zordi, eski li enn maladi? Efektivman, zordi, kan nou koz stres, se sirtou stres kronik, li vinn enn maladi akoz bann problem ki nou devlope a long term. Mo pou devlop sa enn ti moman. Me kan nou pe koz stres, taler la to'nn dir, kapav ena bann danze ki pe get nou, e se sa ki fer nou rant dan sa leta la. Me azordi, ki bann koz de stres? Biensir, Jivesh, kouma nou kone, lavi inn evolie, nou nepli, kouma dir, pe bizin al dan lafore, lasavann pou al rod manze, tousala. Anfin, nou strese kan nou pe al dan sipermarse parfwa. Wi. Donk, ki arive, ofet, kouma mo'nn mansione avan, tou sitiasion ki nouvo kapav koz stres. Sirtou kot nou pe santi ki nou kapav an danze. Nou kapav pe pran loto premie fwa nou pe al roule lor sime, nou kapav pe sorti aswar, nou pa tro kone kot nou pe ale. Me ena boukou zafer ki'nn sanze fason nou pe viv, ek aster ena plizier form stres. Nou gagn bann tansion familial, lager dan koup, violans, maltretans, ena det, travay osi koz stres, bann relasion ki nou ena avek bann koleg, bann kamarad. Sirtou bann zafer kot nou kapav pe santi ki enn parti de nou ki bien investi limem, me selman ki pe sibir bann pert inpe tro. Donk, la, par exanp, avek tou seki pe arive, ek so pandemi, etsetera, se enn de bann fason kot nou gagn sa resantiman la. Exakteman. Parski nou pa kone ki pou arive. Exakteman, sa pandemi la, se enn lexanp exak d'enn zafer ki anormal, ki pe inpakte nou sistem enormeman, ki pe inpakte lavi dimoun dan enn fason extreman negatif parfwa, sirtou bann zenn. E donk, nou pe trouv plizier problem ki pe revinn, pe monte, e mo panse dan le mwa a venir, dan lezane a venir, nou pou trouv boukou de tip de maladi osi ki pe devlope relatif a sa stres la. Donk, enn de bann rezon deryer nou lemision, se pou explike ki bann sintom, ki bann zafer ki demontre enn kondision. E nou'nn koz depresion lasemenn dernier, zordi nou al get enn kou, be ki bann sintom de stres? Kouma nou kapav dir ki nou pe gagn stres? Enn ti zafer, enn ti koreksion, nou'nn koz anxiete lasemenn dernier. Exakteman. Mo ti pe tcheke si pa to pe swiv. Ale, bon, ki bann sintom stres? Donk, kan nou dan enn leta stresan, sa nou strese, nou leker bat pli for, nou pipil dilate, nou presion arteriel vinn eleve, bann misk vinn inpe pli tandi, Se fason nou lekor prepar, koumadir, pou mobiliz lenerzi ki pe bizin pou fer enn zefor inpe extra. Kan nou res dan sa leta la pli lontan ki bizin, nou koumans devlop plizier problem. Leker vinn lor overdrive, tansion kontign monte, nou kapav koumans gagn bann douler miskiler, nou sistem debalanse e nou boukou plis vilnerab a enn maladi. E seki inportan osi kone, nou mantal osi extra afekte. Nou koumans gagn problem fatig, nou mal dormi, nou koumans gagn anxiete. Kouma mo ti pe dir taler la, zot kapav chek emision semenn dernie ki nou ti fer, epizod 4, lor anxiete. Nou koumans osi irite fasilman ek nou nepli santi nou korek dan lanvironnman kot nou ti pe santi nou an sekirite, poze, kot nou kapav vreman koupe. Eski palpitasion ek enn mank respirasion osi kapav bann sintom? Sa li vinn anxiete sirtou. Li enn mem lefe de sa stres la kan li perdire. Dakor. Donk, kouma nou'nn fer avan, e ena boukou dimoun ki pas par sa, me ki nou kapav fer pou nou zer nou stres? Li inportan konpran, e sak fwa sistematikman, mo pe dir sa, nou bizin pran swin nou lekor. Parski nou pe viv dan sa lekor la, nou lekor, zame li pou koz nou manti. Donk, premie zafer ki nou bizin fer, se pran swin nou lekor ek nou latet. Savedir, enn zafer ki nou apel self-care. Nou pou, a enn moman done, dan enn mem podcast fitir, nou pou koz self-care. Petet nou pou get enn kou si nou gagn enn ti invite tou. Donk, savedir, self-care extrememan inportan. Nou bizin donn nou letan, nou lekor, pou li, ki li relaxe, nou latet pou ki li repoze. Donk, dekonekte. E kouma nou kapav fer sa? An pratikan enn aktivite fizik ek relaxan, kouma yoga, tai chi, qigong, meditasion, ekout enn ti lamizik, fer enn ti dans. Sinpleman, pli sinp nou kapav dir, se kre enn lespas pou nou kapav zis respire, nou dekonekte depi tou, pou nou kapav refer. Donk, dekonekte pou respire, me ena fwa bann dimoun dir kan zot koz stres, stres la li kapav pozitif. Par exanp, bann dimoun dir kan zot strese, last minute, lamem zot travay pli bien. Eski sa se enn zafer healthy, Kunal? Li inportan ki nou distinge sa, ki stres ki pozitif. Efektivman, ena enn stres ki pozitif. E nou kapav experyans sa dan enn fason, kan nou pe gagn bon nouvel, nou gagn promosion, nou gagn enn kas ki tonbe. Mwa ek twa, nou kone bien kan nou gagn bon briani, nou gagn enn bon emosion ki anvayir nou. Sa, se apel sa stres pozitif. Aster, seki pe, bann dimoun ki dir ki zot travay boukou pli bien anba stres, eski li healthy vreman? Li pa healthy ditou. Pou enn moman, sert, nou lekor pou gagn lenerzi avek adrenalinn ki pe flood nou sistem, ek nou pou, kouma dir, kapav travay enn tipe plis. Sof ki, a long term, nou pou devlop plizier problem, parski nou tansion disan pou kontign res eleve, ek sirtou, li pou inpakte nou fason nou kapav konsantre ek disturb nou sik somey. Donk, a long term, pou ena boukou problem. Donk, se enn zafer a evite. Exakteman. Mersi pou zot bann kestion. Kestion ki nou'nn gagne, se si enn dimoun pe res pans so lavi, kot li pe ale, pa pe kone ki pou fer, e pe koumans tom dan depresion, ki li kapav fer, Kunal? Premie zafer, mo panse sa dimoun la bizin aret ziz limem otan, aret, kouma dir, met bann expectations ki tro difisil pou li kapav achieve. Ek definitivman, si nou pe kontign res dan enn lespas kot nou pa kone, tou zafer insertin e nou pe trouve nou pa pe kapav avanse, nou kapav gagn bann sintom depresif, e si li kontign a long term, kouma mo ti explike dan nou podcast depresion, mo invit zot ekoute, zot pou trouve ki si li long term, setadir plis ki 6 mwa, plis de 2 semenn e ziska 6 mwa, la li kapav devlop depresion. Ki solision pou sa? Se pran letan, repoze, rekile, planifie, biensir, me pas plis letan dan le prezan. Sel moman ki vreman nou ena dan nou lavi, se sa moman ki la, ki devan nou la. Si nou kapav pratik enn zafer kouma enn sinp respirasion ki ramenn nou dan nou lekor, nou kapav mem bwar enn tas dite, nou apresie sa tas la ki so ek sa parfin la ki pe monte, ou nou manz enn bon briani ek nou apresie sa parfin la, be sa ramenn nou dan le prezan. Donk, plis nou pratik sa, plis nou detas nou depi sa lanvi, kouma dir, al gete ki pou arive dan le fitir la, ek nou met bann zafer ki bien realis ek bien reel dan kapasite ki nou ena dan le prezan. Mersi. Avan nou ale, mo dir zot, briani, manz ek moderasion, biensir, parski nou, nou dir bizin fer lexersis pou enn bon lasante mantal. Aster la, nou dir zot mersi boukou e a biento. A biento.